ki ten talentu, rapaz bon dimas. Pô, tudu mar di rosa, si sima nu ta pensa, you feel me? So, bro, pa fala verdadi, kel é un kuza undi ki N sa ta lack, ki é marketing, kel é un kuza ki mi só gosi, ka só gosi, ma é un kuza ki gosi ki N sa ta konsigi, tipo, mo bo, sima sa ta flaba, bo konxe nha prusesu, right? I na kel altura undi nu tinha kel grupu, whatever, bo bu txiga ti di faze kuzas ki like. Primeru lugar N ten ki ta fla rest in peace YP, É um gajo que estive ali na Black on White Podcast. Nu tene Dino Yali, special guest na Black on White Podcast. We in the building. Mo ki sa xinti dia di oji, mano? Sa xinti fixe, mano. Mas xinti, ainda spera ma sa ativo la na câmara, la na, na, na switch nos el. Ainda spera ma sa tudo ativo li. Mano, dia di oji, mo ki sa ta bai? Sa bai fixe, mano. Porra, tene eu, sa calor que sai sim, eu. Ai. Qual é, qual é, qual é? Pa fazer ni pa arranjar um guardanapo, pa nu ta limpa soras de vez em quando. Mo que tem um guardanapo ali? Ka sa nada ali. Yo, kel gol li tene calor. Calor, calor, não dá um tempinho, menino. Eu não gosto de começa, não. Uh, nhos... Ken ki ia sta li, esta 12 pessoas li, nhos ba ta share, inda nu ka sta da início, pa nu da nhos chance di danu kel help ku share li. Porra, N curti kel setup li go, yo fika dodu, yo. Kel setup li? Fika dodu, ya, ya, txekanu mo ki nu sta parse la, uma bazofu na kambra la. It's the next level, nha patron. Yo, that's Nigga crazy. so swagged out. Swagged out, swagged out, swagged out. Shit. Yo, Dino, um comentário ali. Abo Yeah. e. Primeiro lugar, tem que te falar, rest in peace, YP. É um gajo que estive ali na Black and White Podcast. É um gajo que é caçu de boca mesmo, de dar rapaz oportunidade. A boa de onde outra canta na, lá na uh, é Trend, right? Trend. N ka sabe exatamente nome di lugar, ma. Ya, bo ku Ross, parsen. Yeah. Ya, E YP. foi, foi através di Ross ki N konxe YP. Ya, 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 ya. Xa-m faze kel introduction no di início nos podcast. Muito boa tarde, muito boa tarde, meninas na casa. Seja bem-vindo a Black on White Podcast, única histórias extraordinárias te encontra para inspira e ilumina. Hoje no tem prazer de receber na casa Dino Yali. Obrigado, mano. Pa bo ki ka sabe kenha ki Dino Yali, N konxe-l la na Brockton, back like 3 anu atras, nu tinha un studio tras di nha kaza na Brockton, nu tinha un, nu ta fazeba nos rap la, nu ta fazeba nos múzika, mi ku el ku Spritu. E ten ten rapaz ki ta sta na top, tudu algen ta ta odja, oh el ten talentu, el ten talentu, el é bon. I ta fladu ken ki sa ta faze, si bu sa ta faze, bu sa ta faze, ken ki ka sa ta faze, ka sa. Ma ami dja, dentu di múzika, N ten un otu vizon. Pamodi N ta kanta, N ta sta volta di muntus otus rapaz ki ten talentu, rapaz bon dimás, ki inda N ka sabe si ses óra ka txiga ô se trabadju ki es ka sta faze dretu ki inda ka ka panha kel kel piki, bu sta intende? Kel ka parse na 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 mídia, ka panha ses ka sta na ses auge, má i bu ta rapaz ten talentu i N sta djobe-u na rostu li N sta ta fla-u el. Abo é un di kes, bo ten talentu mesmu manu i dja N odjou ta freestyle, dja N odjou na fazi rap, dja N odjou dentu studio ta flow, dja N odjou tudu kela i N sabi abo ku spritu i nhos é rapaz ki ten talentu i por akazu i obrigadu pa bu ben pa bu sta li ku nos li na Black on White podcast. Dexa-m, dexa-m sta li. Não, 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 não. Ali, sempre, desde que começa aquele podcast ali, me fala sempre porta aberta para qualquer um alguém, nha mano. Às vezes, não sei, mas tem pessoas que estão de complexo, você pensa, mas vocês falam, mas tá fala, não, mas aquele que lá mas muito pelo contrário. A mim alguém tá falando, tá, tá tenta o máximo. Podcast já, já põe um bom momentum, se tchau pessoas tá, tá pedi bem. E que ali próprio é um outro setup, eu nunca sei naquele regular setup. So, um que fica tá fazendo com Rap pa pa rap, kultura di rap, bu Yeah, intende? nu meste ben. Pamodi mi N ta sta dentu del, mi N ta rap. Izénplu, xa N fla-u, mi N ten más di 13 anu ta rap, ta repa, nunka i parse, nunka N parse as a rapper, nunka, N parse sin, ya, pesoas odja-m, faze feature ku Djedje, faze feature ku Loreta, pesoas odja-m, ma as a podcasteru, N sta kuzas dja strilha más txeu, bu intende? Tudu kau ki N bai N sai foi di feedback di podcasteru, bu intende? So ma mi, mi endura ta rap, ta repa. Yeah, ken ki sabe, sabe, Ken mano. ki sabe, sabe, yeah. Yeah. Dino, nu poi foku na bo. Minis na kaza ta kre sabe bo é kenha, di undi ki bu ben. Nos tudu é kriolu, nu ben di Kabu Verdi. Dexa-nu sabe la na Kabu Verdi, bo é di undi, Dino? Bon, ami é di Alto da Glória. Nase na nase na Calbicera actually. But dipôs, obrigado. Dipôs nase na Calbicera and then I move pa Safende, onde N tive algun parti di nha di nha adolescência. Yeah. E dipôs move di la pa Alto da Glória ku kuzê? Ku 10 anu. Undi ki é Alto da Glória li na Praia? N skese. Bro, that's like pa riba di skola di irmã. Tipo, bu ta bai pa. Bela Vista. Yeah, ma más pa ladu, assim, más pa ladu di. Engenho Lima. Tipo, ta fika na meio, assim, entre Eugênio Lima ku Bela Vista, xa flau. Ok. Na ladeira. Exato. Na ladeira, lá pro inferno. Yeah, mano. Inferno que esta foi pra. Yeah. Só ana por aqui. Mas vem ela, só que es troca aquele nome para Alto da Glória. Oh, ok. Yeah, ela. Yeah, move lá, que tinha 10 anos e instala Tinder. Yeah, lá que bu casa se centralizada. Yeah, lá que minha mãe está, lá que. Ora, bo dessa que não sei deal com o companheiro, nunca sabia mo não sei, lá ladeira assim. A mim tô já bo putinho, bo finho, bonitinho, pensar. Pô, me também nasci na ladeira. Nasci na Engenho Lima, na ladeira, que tá pa cheirinha. Nem que depois se me bem de gueto, que? Nem que depois se me bem de gueto, mas depois se puto se que cria la chara, la prédio. Não, não. O que cria la chara? Não, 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 não. Actually, bro, mim cria só nas zonas rough de praia. Só nas zonas rough. Yeah. So, ti cantando dentro Alto da Glória? De 10 anos, bem marca com 16, 17 anos. Ok. Bem 17 anos. Yeah. Bola na Cabo Verde, bu brinca com rap dentro lá na Alto da Glória? Yeah. Contando, brinca. Quem que introduziu a rap? Xarau, manos, Geoman, Pati Jazz, Bruno, não tá chamando de Santo Preto, aquele niggas que lá tá fazendo rap naquela altura. E para mim tá a volta de niggas, mas minha plano que era fazer rap. Mas para mim essa volta de niggas, niggas I guess, eles gostaram de mim, que não sabe puta, se levam ali, levam lá. Então começa a te prender assim, começa a te sentir aquele, aquele interesse assim para hip hop, para music, para tudo que é lá. Você, aqueles rapazes que você tá falando, tem algum que nunca conhece nenhum? Só estou na falando nome lá hoje, se não conhece. É Pati Jazz, ele é um rapper e um produtor. Ele está no Brasil, gosta ali. E Geoman, ele está na praia, gosta ali. E Santo Preto está na Somar. Ok. Yeah. Nunca conheci nenhum, para mostrar a razão que você falou, pô, a mim dá essa influência. Yeah. A minha influenciar com o rap, eu do rapaz, tudo. A bo back in the days, naquele tempo, quem é que tu biba? Rapaz, que tu biba de rap? Cada um sabe puto assim, bro. Tu biba, tipo, tu biba, não tinha não ouve, chill rap, tu biba, além de música, tipo, dentro de rap crioulo assim, também tu biba chill diáspora. Tu biba chill rap lusófono. Mas na rap crioulo, sim, tu biba naquela altura Shady B, Hélio Batalha, Sem Juiz, rapaz assim, naquela altura. E aqueles rapazes que não se durou, você entende, né? Para ver, porque tem que escolha, aquela que tinha que tu biba. Yeah, exatamente. Caraca, que tu biba. Caraca, alguns também, yeah. O rapaz também mandava boca. Caraca, falaram-se ali na marca, não sei porque trazi Tinho com o Roxanne ali na podcast. Yeah, alguém fama do Roxanne ali também. Yeah, Tinho também. E já recebi 2 requests de pessoas que estão falando para trazer esse podcast. Anda bem pesquisa, anda bem jogo única está. Anda trazer. Pô, mim ouvi esse show que é best. Yeah, não estourou. Era bom na reggaeton. Exatamente. Essa fazia bons reggaeton. Yeah. Dino, agora não vai agora, já foi introduzido lá na Cabo Verde para rap. So, moco bem marca agora. Tipo, moco bem marca, tipo... Já vi. Bro, me... I don't even know, bro. Foi um processo, tipo, meio rápido assim. Não sabe, puto, então também que te entender, bateu coisas. Minha velho, chega bem. Dino tem que estar bem, da, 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 da. I'm like, I'm mad confused, bro. E naquela altura, se uma fonga se entendeva nada, e minha mãe com vontade também de, hoje no lugar melhor, eu falei assim, eu fazia aquilo que tive para fazer, quick. E mim nunca tive, tipo, aquele chance de falar, não, nunca crebei. E tipo, foi um tipo, ok, só um chance, listen simple, tem que estar bem, because... You know, bu ten ki ta bai. Na, ma bu sta na trosa di nobu. Nton bo la Kau Verdi, bu, bu ka ta odjaba Merka na filmi, na televizon, bu ka tinha sonhu di binha li, tudu kela? Yeah, bro, but it's like, it wasn't like, oh, oh my God, Bo, type of ah, bo, thing. oh, bo pamodi bu pai pô li, ka simé? Sim, nha pai traze-m li, exato. Oh, no, no, yeah, pa, pamodi ki N ta fla-u kel-li, pamodi mi, mi dja nau, mi, Mi N grind pa N ben. E kel-la é diferenti. Ya, mi N binha féria ma ma Kau Verdi, N ka tra Merka di kabésa pa un minutu. Yo, I swear to God, N ka tra Merka di kabésa pa un minutu, yo. N ta pensa Merka, N durmi sunha ku Merka, korda sunha ku Merka, dispidinti pa mi ti ki ben. It be like that, bro. Yo, ya, bo, tudu algen ki sta na Kau Verdi é si, abo nton ka foi mutu asi? Nah, Ami, pa fala verdadi, I don't even know why. I guess é pamodi também N tinha, tipo, algen asi ki ta, tipo, dja sa, ka, ka sabia exatamente mo ki mundu fora é, ma també mo ki es tinha un, tipo, un bokadinhu di ideia asi é modi, ma, ma é ka tipo tudu mar di rosa asi sima nu ta pensa, you feel me? So, Tipo ki N tinha un algen ta aler, tipo não, N tinha un algen ta alertaba mi ta, yo, é fixe bu bai, é lugar midjor bai, it's not all of that, so you gotta go, you know, bu ten ki bai ku kel, ku kel ideia si, bu Abo ten ki ta li, trabadja. abo li go N sa ta txeka-u ku bon ingles, so bu ba high school? Yeah bro, N bai high school na, na Boston International, yeah, N bai high school and Kantu N bai high school bro dja N staba ta tirminaba skola na Kau Verdi actually so kantu ki N ben N tive ki fazeba nonu tudu di novu. Oh, so Yeah. pur isu ku panha bon ingles. Yeah, kel djuda-m txeu tanbe. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ami, ami ingles é kel ingles rough. Nah, bu ten bon ingles, bu sta na noi. Ami ingles, ingles di, di faze dinheru, ingles di you owe me that much. Man, as long as bu sabe fa pay me, that's all you need, bro. Yeah, yeah, So yeah. kel kumesa. Yeah, Dino, sima N sa fla, N konxe bo des kes tempu, N odja, abo ten un amor pa rap enormi, mano. E so, li na Merka li, bu gosta nes momentu li, bu tene alguns trabadju ki bu sa ta pripara, algun flow ku tene ta pa ben sai? Sim, mano, ami sempri N tene músikas, sempri N tene, tene projetus. N staba más ativu ku lansamentu, dja N arma para si un bokadu pa N pode trabadja nun EP, N kre lansa un EP. Tanbe N tene un vídiu ki sa ta ser editadu right now, nes izatu momentu, N sa tenta lansa-l talvez prósimu mês. Tanbe N tene features ku otu niggas, talvez un di kes features inda pode sai kel mês li, you know, I'm working bro. You working, Sa working. trabadja. So ku, na ki produtor ki bu sa trabadja ku el gosi li? Bro, ami N ten dos produtor. N ten kel ki N fla, ki N mensiona, Pati Jazz, ki sta na Brazil. Ok. Mas otu tanbe ki é, tanbe sta na Brazil, mas é, el é brazileru. Ya, N ten, N ten dos produtor. Pati Jazz i kel otu txoma Das Boy. É un putu di 17 anu. Ok. So tudu kel la ta trabadja ku bo na. Yeah. N So, ten, N ten dos, dos ekipa, bro. so bu sa ta, bu sa ta faze bus múzika so na beat original? Yeah, nhas kuzas é so na beat original. Yeah. Ok, ok. Produson tudu exclusivo. Ok, ok. So bu sa ta uza algun stratéjia di sima bu ten trabadju pa ben sai li? Bon, sa ta fala ku bo un kuza mesmu klaru. I trabadju oji en dia, Dino, i bu pode te tenta na tra-l, ma pa el ten kel bon aseitason, kel bon é marketing. So bu tene bon stratéjia di marketing pa kel trabadju ben ben txiga na tudu pesoas? Bro, pa fala verdadi, kel-la é un kuza undi ki N sa ta lack, ki é marketing. Kel-la é un kuza ki mi sô gosi, ka sô gosi, ma é un kuza ki gosi ki N sa ta konsigi tipo handle it, tipo ki N sa ta actually prende modi ki ta fazedu, bu sa intende? Yeah. Pamodi ami é un pesoa ki é tipo, mi N ta foka sô na kel ladu kriativu, N ta foka too much na ladu kriativu, N ta faze múzika tudu dia, tudu óra, bro. Tipo, gosi li N pode ba kaza, next thing you know, N sta faze múzika. Yeah. Sin ka Kel-la, sa. N sabe, N sabe, N Bu sabe. intende? N sabe mi si, yeah. Ba, tipo. E kel-la é un tema ki é pa nu papia-l propi, nos ki, ki rapaz ki sa ta faze múzika. Yo, mano, oji en dia sen marketing bu ka sabe Yeah, un kou. exatamente. Oji en dia sen marketing bu pode ser más talentu di mundu, si bu ka tene marketing, skese. Yeah, bro. Skese. É 90% jogo e 10% talento. Yeah, yeah, exatamente. É kel-la. E as dias di nsa na móvel ta odjaba un mudu ta repa. A sério, mudu ta repa, ka ta, e ka ta fala nada. Ah, ta grita, só grita. E kuzas ta go viral. Você entende? Que te, yo, hoje em dia ka meste talento. É aquela Hoje em dia talento, se mo falou 10%, 90%, game. No, yeah, exatamente. E não entra dentro do marketing. Coisa que o bom, tem de trabalho até bem sei. Alguma estratégia, bem Black and White Podcast, é boa estratégia. Aquele é um de que Isso é boa estratégia. Isso é boa estratégia. Mas má estratégia que eu tenho. Tipo, não tem connections com o rapaz que por ir fazia músicas bem para TV, rádio, que ele é uma coisa que não está up para mais show, you know. Rapaz, tá fazendo sons, tá tocando na rádios e músicas de, I mean, e TVs de Cabo Verde. But yeah. Não tem um connection forte ali. Nunca te importa deixar ali para tudo pessoas que vão hoje aquele podcast ali depois usar. É um mano lá de Cabo Verde. Aí ele botar ele bu música, ele te cobrou um fee. Ele te levou ele na tudo rádio, tudo televisão. Se vídeo, ele te levou ele na tudo televisão. Ele te fazer ele para tocar lá. Ele te mandou vídeo, só te toca na rádio, que ele é bom connection para spy para pessoas hoje, mas tem. Porra, aquele brother tá trabalhando na rádio, moço. Mó que esse nome. Tem ele no Facebook ali, man. É para um job, para um hoje ele é mó que esse nome. Eu vou passar no connection. É passa, yeah. Eu mandei mensagem, eu bota chamar ele tipo música te toca na tudo rádio. Não deve enjoy esse connection, tá mandou. Mas era para tinha ali para um flava, mo, que ele era bom para jurar muitas pessoas. Yeah, gosto ali nesse momento, man. Gosto ali nesse momento, minha mãe. Eu não entendo a intenção, então. Yeah. Para não, para modo então ser real com bom, mano. A mim já me faz música muito vezes. Então manda pessoas na mensagem que se uma página. Me parece tudo alguém que tem no Facebook tem a mensagem. Tem a mensagem, tá manda essas músicas. Yeah. Eu sigo. Jailson de Saltos, Seba, tudo não tá manda. Tem que tá fazendo, mano. A hora que não faz som, você entende? Que você tá vendo para LP. Não, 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 não. Me dá tudo que é hustle lá que esse tempo. Tem que tá tá hustle, mano. E pop, bro. Matter of fact, bro, gosto ali ainda aproveita, gosto ali que não tem cameras and shit, bro. Mas foi, like, toma boa, se você tá falando, vou continuar processo, right? E naquela altura onde não tinha aquele grupo, whatever, vou chegar a fazer coisas que, like, tipo, vou que se que põe que se suposto, but like, porque tinha obrigação de fazer. Like, you didn't, tipo, porque you didn't have to, but se queria, vou fazer. Tipo, Tudo para amor, tudo para amor. Além de que lá, bro, it's like, bro, tinha niggas cima de mim, que niggas ainda mais novo que bo, right? So I'm looking at it like, you just, it's like, bu confia na niggas, right? Bu, bu acredita na niggas. Bu compra um programa de grava, Yeah, ok, microfone, custava, tudo. Exatamente, custa whatever que custa, bu fazer because, you know. Yeah, para mim era amor e para mim não tinha boa relação que back tinha no tempo, mas no que às vezes não estava, o mundo tá gira, que assim, aquele vez não estava no mesmo círculo, no mesmo, não estava a tentar fazer coisas acontece. Exato. E mim também que tive chance de fazer aquilo, so I'm gonna tell you right now, I appreciate Não, you claro, for that, claro, bro. Claro. A boa, imagina, tem pessoas, e, por exemplo, a nós que se tenta fazer coisas acontece, que assim é, se tenta fazer podcast, que é uma coisa rei importante para uma comunidade, para país, para qualquer coisa, Verde atrasado no mundo de podcast, eu se vou reparo. Então, e se menos tem muito hate contra nós. E hoje aquele behind the scenes, coisas que não tem estado a fazer, já luga estúdio, já não põe lá para não fazer nos rap, para não fazer nos muitas coisas. Ali podcast ali, pessoas já bem ali, já tra muito desfruto de. Imagina, tinha dentro da comunidade crioulo, ali na América, um 50 LP. Muitas coisas estão acontecendo. Você entende? Que as pessoas que te make it happen, que te fazem acontecer, que te vai para trás, vai trás para pôr cenas acontecer. Mas aí é outro foco de mim. Mano, e gosto ali, você sabe canto single, tem noção canto single eu tenho fora? Bro, I don't even know, bro. Muito single. Um muito single e próprio. Sabe, chama-se começa a vir um problema. Too much single, bro. Yeah. Yeah, não tenho noção de número exatamente quanto single que ele lança. Não. E não sei qual é, dentro do estúdio, a nós rapaz que tem dentro do estúdio, depois só beat e som tá sair. A sua música tá sair. Exatamente. Entra dentro do estúdio, põe beat. A música, pessoas até pensam meio difícil fazer música, mas a hora que já põe aquele truque, it's actually so easy. Bro, a mim nem quer escrever as coisas anymore. Yeah, Like, it's so easy para fazer música. Yeah, bro. It's, if, a mim tá pensando, tipo, não sei, have fun. Sa have fun, yeah. Ami N ta sa ta drive troka, N ta, N ta poi algun beat, monti ideia. N ta txiga N ta poi beat, monti ideia ta ben. Alvês N ta para, N ta fla, damn, si algen didika é modi, man? Si, si, si nzénplu, si nzénplu bu tenta poi kes ideia li fora, É modi? Koru txiga ta ser un koru next level. Txiga ta un ku ta fla, damn, kel-li ka i sabi. Dipôs bu ta fla, xa-m skrebe-l ô xa-m grava-l, xa na WhatsApp, dipôs bu ta perde-l. É midjór bu skrebe kel óra. Ami N ta skrebe kel óra, N ta kustuma ta skrebe Bu ta right away. perde-l. Kel-li, kel-li é un, é un tudu, é un konversa ki nu pode ten tanbê, mano. Nos nu ten, nunka nu ka ta da kel másimu di nos ki nu ten pa nu da. Nunka nu ka ta da, bu sa intende? Abo, bu, abo izénplu. Bo tene talentu, ma si kalhar bu meste un algen pa fora pa pa trabadjau kel talentu. Ya, pamodi bo ka ta faze tudu bo so. Ka ta, bu ka ta faze tudu bo so. Izénplu, no, bu ta entra studiu ta grava i si kre bu entra studiu bu grava 100 múzika pa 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 mês. Ka meste 100 múzika pa mês. Nau, Bu nau meste un múzika, bu meste un múzika i bu bu ta konkorda ku mi na kel-li, bu ta repara ma kes múzika ki más ta pega ten menus letra i ta ripiti muntis kuzas nel. É, é, é simples. É simples. Sometimes nu meste un asi, ka meste poi txeu effort. Exatamente. Simples, simples, É simples. kel connection, é kel game. Kel game, yeah, yeah. É É ma, la ki, é la ki tudu sta. ma, mas hoje em dia é mais pa poi algen ta, ta, ta vibes, ta mexe kabesa, ta bate oi. Yo, yo, mano, kel munti letra, kes muntis kuzas ka sa safa mas não. Nah, not really, bro. Ta safa, ba num camada de pessoas piquinote. Yeah, pa pessoas ki ta realmente Aprecia. Yeah, ki Ta ta aprecia rap. realmente like djobe-l nakel nakel sentidu di lyricismo and stuff like Yeah, that. yeah, yeah. Também eu tenho que ter respeito a cada quem, por exemplo, pode ser que bo bu visão é que kre faze kel pessoas ta txoma-l commercial. Yeah. É, música commercial. Munti rapaz di rap ten, ten paranoia. Kuda mes ta kanta rap, mes ka ta sai di rap. Mes ta fika só la na ses, na ses Oh, underground. naquele- Yeah, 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 yeah. Ma, ma, na, bo ia fika, N ta lembra uns tempu, ta fla, na, el dja ba fika ta kanta kuduro, el dja ba fika ta, bo é kontra N ka kela. sa, N ka sa fuck ku el mas. Abo, ya, ya, N ka sa fuck ku el mas. Nah, N ta fla-u, bro. Si bu perguntaba-mi kel pergunta li, talvez 5 anu atrás, N ta flaba, yeah, fuck that nigga. But hoje it's like, bro, é arti, right? Like, é, Yeah, é arti, nigga. Tem ki, além di kela, bro, tem ki respeita pessoas, right? yeah. Você entende? Whatever, it's like, bro, people do what they do, É, é, bro. é mindache, é põe comida na mesa, mano. É, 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 whatever. É põe, Você entende? é põe comida na mesa. Bo, é, é energy, é sometimes só amor que te dá. Não, Amor que tem te barriga. Cima que prego fla. é verdade. Amor que tem te barriga, nha mano. Su tem que te canta na kuduro pa modi, bu tem talento. Talento eu tenho. Uhum. E, ma, um se põe tudo aquele talento ali, naquele coisa ali que que tem mercado para ele. Yeah. Que tem mercado para ele. So, se calhar, não te põe para lá também. Você entende? Yeah, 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 yeah. Você entende o que você fala? Deep. Yeah, yeah, yeah. So, Dino, qual é agora de, de, de planos que tem dentro de aquele lançamento? Mo que você tá de Dino de um X tempo? Você que você tá pensa na... Bro, I mean, so Dino, that it's like me te vive de aquele, bro. You know what I'm saying? I mean, aquele é que se aim at, aquele é que se que se mira nele, bro. Ok. Um ponto onde, but the reason, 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 reason why que ainda faz aquele, bro, é para freedom. You know what I'm saying? Like, nunca querer levantar amanhã para falar, fuck, nunca querer ir tal trabalho. You know what I mean? Like, Yeah. ah, fuck, nunca, nunca querer vai lida com tal, tal boss ou tal, Yeah. you know what I'm saying? Ah, shit, tem que chamar tal I don't wanna do that no more, bro. Yeah. Não querer levantar para fazer coisa que não querer, nigga. You know what I mean? Fazer money com o sonho, nigga. That's what the fuck I want. I mean, aquilo é que se, que se mira nele, bro. You know what I mean? Meu sonho, nigga. Mexe com o sonho, mexe com a minha vida, bro. Vida, yeah. Botou hoje um luz verde dentro de mercado crioulo, mas é capaz de um dia eu chegar lá para viver com o som. Então, assim, Tá. I do, nigga. I don't give a fuck. Sei quanto alguém fala, nigga. I see that shit clear in your face. I don't give a fuck how long that shit takes, bro. Nigga, me sei quanto tempo que ele usa ele toma, nigga. At the end of the day, bro, like, a mim te cria todo dia para aquele coisa ali, bro. Like, aquele, Kel shit li, bro, like, pessoas ka ta realmente intende kel kuza li, right? Like, ami é obcecado pa kel shit li, bro. Não, não, mi entendeu. Tipo, ami é obcecado pa kel shit li, é que na, tipo, é ta bai além de, like, music. It goes like, it's about hustle, bro. Você entende? Pa bu hustle, pa bu... That shit changes you, bro. Kuza lá ta mudou, bro. Yeah, yeah. Você entende? Naquele caminho, naquele... Você check. Ó, que você lida, que você, like, desafia a cabeça, bro. That shit... Yeah, Você yeah, yeah, entende? yeah. Não, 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 te entendeu perfeitamente, perfeitamente. E bu kuze ku ta atxa di sina? Sometimes bu ten ki ta ten kel kuza ku sta fla li é possível, ka simé? Uhum. Ma li na Merka bu ta odja sima kin sa ta fla, ten txeu talentu la di baxu. Rapaz sa ba kaba pa sina ku un record label, pa poi dinheru ses tras pa faze marketing. N falou di brother la Cabo Verde, e ta kobra pa faze, pa faze kel trabadju li. Maiores vídeos su kre faze, bu ten ki ta paga muntis kuzas dentu kel vídeo pa e sai top. Kuze ku bu opinion di ten un record label pa pa trás di bo? Nunka bu pensa na kore tras di un djobe oportunidadi? Bro, it really, it ta depende na, tipo pa sina. Yeah. Because I mean, ta arma entende kel kuza di negócio li na game, right? Por exemplo, pa bu sina pa un record label e pa es dou advanced type of thing, right? Yeah. It's like, it kinda tricky, bro. I mean, tem medo di kel shit lá, bro. I mean, pa N txiga pa N sina, bro, N ten ki pui un lawyer nha frente pa we talk about it. And we, niggas might talk about it for a whole month antes de N sina. Because é sima ki bu sa faze un empréstimo, right? Yeah. Because bu ten ki ta paga kel dinheiro de volta, bro. Ok. E ó que bu paga aquele dinheiro de volta, bro, it might be 2, 3 vezes mais, right? It's like, it's a whole game, bro. You really, it's like tricky. É um coisa, but é que é um coisa que ainda fala, oh, I'll never do, right? Mas se parece uma oportunidade where, like, it kinda makes sense para mim, tá fazendo sentido para mim, and para minha equipa também, right? Como é que é só sobre mim, right? Uhum. Que já não checa, mas, ok, you know, niggas might work with it, then why not? Yeah, mas tem uma opinião contrária. A mim que ela tá é um benefício grande para qualquer artista. É? A bo dentro de, a bo só naquele, a bo hoje em dia não só te foca na bom qualidade de música, bom tudo que lá. Uhum. Já um hoje tinha podcast de rapaz ali na América. Esta fla, não, já não é podcast não, já hoje rap, esta já não é Jay-Z, já não é DJ Khaled, tá fla parte mais caro no processo de música é marketing. Marketing. So, a bo gosta ali, hoje andou mais estratégia de marketing que tem. A bo tem muitas influências na Cabo Verde. Bo pode pagar se fica te toca bo música, ou share bo música na seus Instagram para mais tem show followers, whatever, que me. A bo pode pagar uma música que nem é que aquele uma sabe, é que é que ser que uma sabe. Mas se bo crê, bo tá aquela música na boca de tudo alguém. Você entende a minha visão que você falou? Uhum. Se crê, bo gasta dinheiro. Let's say bo faz um record, gosta de, bo ter dinheiro. Let's say LP Flow, mano. Nse dou, nse põe 8 mil dólares dentro daquele música lá. Uhum. Nunca tá pôr fica viral tudo com. Tá sim, obviously. Nunca tá pôr fica viral dentro. Então, a boa record label, um exemplo, gosta de. A mim acredita mo alguém com talento, moda boa, se acha um record label, que record label tem capital. Realmente, põe por trás. Bu pode, nunca se tá nem, bu pode pa um X tempo, bu sina, bu dá aquele dinheiro que eles dão para trás, depois pôr aquele nome lá. É tudo coisa de dinheiro. É dinheiro, yeah. Tudo coisa de dinheiro. Bota, grava música bem top, tudo coisa campeão. Tra 5 mil dólares, bu França paga tudo influência de Cabo Verde para partilhar aquela música ali, para fazer TikTok, para baja, para fazer tudo. Aquela música também no vídeo de povo. Não tem exemplo, claro, Tranca Fulha começa na troça. Aquela música lá, primeira vez que eu ouvi, bu descartar ou não, bu fala, não, crê, que ele que tobe, que ele que tobe. Mas depois, eles tocou ele, eles tocou ele, eles tocou ele. E forçou a gostar dele. Aceita, right? Bocaba aceitar, bocaba gostar dele. E na América, aquilo é que tá passa. Agora, rapaz, um exemplo, uma música, está põe muito dinheiro atrás de uma música. Nunca se for CD, nunca se for álbum, nunca se for nada, uma música. Single. Esta consegue pôr go viral. Esta consegue pôr aquele som toca para todo lado. Você entende? Então, e por razão que não vem naquela conversa ali, essa flow, record label. So, e a visão nele, você acha, mas a mim tá me rei de fixe. Estava macho com. Ah, ma, ma Dibas, Dibas staba li na podcast, sa ta falá ma es kria abriba un. Tipo, é ka un kuza ki N ta fla ma no, but it's really something ki N ten ki ta really look into, like, ten ki ta be really toma kudadu ku sinas, kuzas a toa, you know. É un a whole lot of game pa trás, é munti game. A whole lot of game, yeah. Mi di li más o ménus un anu N ta, N ta kumesa ta sina artista. Faze Yeah. kela. Não, só, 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 só começa, só fina, fina uns projetos quick. Não sabemos finda, fica a fazer. Mano, me, já me põe show energy dentro daquele mundo ali, mano. Yeah. Aquele mundo de rap, é por isso que não se fuma, te entendeu? Me põe show energy, me encanta muito música, mano. Yeah. Música que encanta, música cantar, botar, é mais show que música que se no E YouTube. sem conta com que esse que eu gravo agora. Yeah, yeah. Crer, muito som. Yeah. A bom nesse momento ali na América, quem que é o favorito rapper? Na América. Rapper, Tipo, cara. americano. Uhum. Tipo, americano. Ah, Ah, ok, não bem na Cabo Verde, lo, e, na Cabo Verde, quem que você tu gosta ali? Na Cabo Isso é- Verde, quem isso é- estou a ouvir right now? Ah, estou a ouvir algumas músicas de Los Junior. Uhum. Ah, Dá chama, é tão um swagger, um estilo quase idêntico de meu. Um, quem é mais que estou a ouvir? Boy Game. Uhum. Um, yeah, aquele, alguns artistas assim que estou a ouvir. But na América, em, like, americanos, estou a ouvir Chill, estou a ouvir Money Man. Money Man. Yeah, Money Man. Like, estou a ouvir Young Thug também. Young Thug, Young Thug, a cena queria. Yeah, essa não queria. Você Young, Young Thug, Young Thug, igual que tá assim, mano. Yeah. A boa Cabo Verde, quem aqui no conche a rapper que actually se vive de música? Rapper. I think mais que pode, pode, não pode falar Julinho. Você é Julinho? Uhum. Puto Bill? Not really. Not really. Nunca tá muito be like that, pa falar. Nos últimos tempos, esse é um dos meus favoritos, yeah. Esse é um, yeah, não tô bem show. Se, a, a foco, esse estilo. Aquele estilo commercial fast, aquele, aquele. Oh, Yeah. nice. I think que ele pode ser vive de música. Que é mais, a Vado, Vado, definitely. cena top, yeah. Depois Yeah. de falar Loreta, Yeah. Pô, Loreta. depois de falar Lenda. rapaz, até vive de música, yeah. But, quem é mais que pode ser? Botar a rapaz lá na Cabo Verde, PCC, quase pode ser até vive de música. Yeah. Listen, why not? Cause show that up, man. Se niggas a fazer show, niggas is making money na shows. Yeah. Yeah. Yeah, That's yeah. yeah. So, que, que no nível que aquele que rapaz que mencionou lá que bota cresce, chega naquele nível. lá. Bro, me honestly, bro, me sa aim pão. Double hustle. Yeah, bro. Like, bro, me forma que tô de aquele shit ali, bro. I'm finna. I don't even wanna say it, bro. Cuspe, cuspe um coisa na mic lá. Mike, se ligaram. É, é, ativa, ativa. O que tem na cabeça? Chama você que tá saindo. Yo, no sedento black and white. Huh? Nigga, minha vision sa on site. Ok. Nigga, um for bitch, por trás saia. Get it. Não estava com minha primo Leandro Taroda na praia. Yo. Look, nigga nunca gosta de fofoca. Yeah. A mim gosta de fazer money. Get Que it. amanhã caia. Hey, yo, what up, LP? Sapali. Obrigado por botar em li. Que tem problema, mano. Não tem rosto cheio de barba, nunca sabe se gosta se você lembra de mim. Hey, yo, que ele é um freestyle. Minha style é que free. Nigga, me paga para que li, me paga para que li, me paga para que li. Incre, incre, incre. Não, não, não. Don't, don't começa a ser improviso. I don't want improviso. Incre botar flow com letra que eu tinha escrito próprio. Bro, a minha letra eu nunca te escreve, bro. It's like, Algum, mas algum som de bobo tem que ter na cabeça. tchanha. It's hard, bro. It's Because I hard. mean, that chicken to press record and to começa record. But hold on. Shit, bro. Niggas got me on the spot. Minhas right palavras vale mais que um tiro. Câmara está cheio, dedo na gatilho. Encata pá pá, mas andado teu motivo. Cuidado, o inimigo é aquele que se nabulado. Rosto runho com esse encata ri. Pa mó que vida satamante mal comi. Impossível é opinião, minha pensamento é forte. Triste sabe, mã, cada dia que se passa, não se te aproxima de morte. Sem nada não começa e sem nada não te finda. Vida é só uma passagem, crê mais motivo que é pam brinda. Fogo já para, de repente tudo finda. Ódio, Inveja Diabu txoma-nu pa nen brinda Karu dinheru puta bibida Si ki N kre leba nha vida Ténpu sa ta pasa Un di nhas rapás Ténpu sa ta pasa Sodadi é más So kes real ki fika Gosi é so foka na nha eskrita Kóre tras di guita Bora Da un Da un la fora Bro, si ma fo, mi letras N ka ta skrebe no more, bro. Mi N ta txiga N ta record, bro. Fucking vida Kes porka bazas di pika Na nha mesa N pidi Deus pa ka xa falta kumida Velha ta kanta-m na ovidu Ke pa N larga bibida Yo, I can go crazy right now, man. N tene energy pa N kaba ku mic. Xa N kala, pô, kel letra la sa agresivu. Sa bon. It's like, bro, mi gosi, bro, I don't, N ka ta skrebe mas, bro. N ta sta na kaza i txiga press record, kumesa grava, asi. Yeah, yeah. So it's like, pa N, pa N really like, Dikora nha letra, right? N ten ki like obi nha múzika pa X bes ou insaia X bes. Se N Yeah, sa ba yeah. da un show, N ten ki insaia and shit. So, Dino, ten artista ku ku ta kre faze featuring ku ku es? Yeah, man. Na rap kriolu? Yeah. Yeah. PCC, why not? Boy Game, definitely Boy Game. Boy Game, I hope you seeing this, bro. N txeka-l na fucking, N bai Cabo Verde, right? Nigga, mi nunka N nunka N odja kel nigga la na nha na nha life, bro. Nigga txiga entra churrascaria, fla, yo! Yeah. Yeah, bro. So, yeah, kel é un nigga ki, yeah, definitely N kre un son ku el. Um, ken más? Ma dja bu reach out to them? Nah, not yet, but yeah, nu ta. Mano, kel é más un pontu ki nu ten ki ta toka nel. Sometimes you gotta reach out to people, yo. Do your thing, bro. Do your thing, bro. Do your thing. Papia ku pesoal, papia Yeah. ku pesoal, manda mensaji. Ka inporta, man. Bu sta na bu grind, na bu hustle. Kom kaga na kuzê ki algen sta pensa. Do your grind. Yo, kual é? N sta ta da spirienti li, da-m spirienti, pô-m la. This you know, you gotta do it like that. If you really want it, that's how you gotta do it. Yeah, bro. That's how you gotta do it. Porque eu tento promote podcast everywhere, do everything, bro. I'm, I'm all in into this. Se mancar não chica na boa. Yeah, exatamente. Que esse tempo lá, yeah, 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 yeah. Que esse tempo lá. Não tinha fome aquele vez, ah? Yeah, man. Entrar no estúdio. Uh, a, a minha tem que entender dom para que as coisas ali próprio, bro. Yeah, yo. I think I really love it. Gosto, gosto. Câmara, mic, canta, record, everything. Yeah, yo. Tem que ter pa é, é passion, bro. Se que tem, nigga, we got the We got to keep up. we got the yeah, exactly. We got Yeah. the and then Metade caminho outra para. yeah. nah, esquece. Tem podcast hoje que bom, tem manhã, so it's gonna go down. Não, não tem big plano, man. Big planos para não fazer aquele coisa ali, take it to the whole nother level. Uhum. Taking it to the whole nother level. So tem um rapaz que bota que falou, yo, um ter LP, que ele que ele falou, espera não fala, aquele programa ali sábado ali, qualquer alguém pode encher comigo, tem um bom papo, tranquilo, você entende? É que, Baralho. minha mano, podcast. Abo cima que não se fala ali, Uhum. não tá pondo no YouTube, tá tem alguém que tá xinta, todo ele tá ele sabe. Tá chill fish, yeah. Tá fixe. A mim tá xinta na casa, então ele não tá sabe. Tá pra pôr ser bonito na Yeah, câmera. yeah, bonito. Não, conversa tranquilo. Pessoas se aprende. Yeah, tá. De certeza alguma coisa que já fala. Não gosta, não Definitely. gosta também põe põe alguns se mas já falei daquele boy ali, moço. É para pôr essa informação, você entende? Uhum. Algum alguém te aprende com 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 o podcast, você entende? Yeah. Para trazer algo, Yeah. você entende? Yeah. Então aquela que visão. Definitely. Entende? Don't be shy. Alguém falou don't be shy, Mac Tavares. Que legal. Engagunch, engagunch, engagunch. Que no comentário. Aham, aham. Se 10 rapaz ali da chacano. Baralho. Zeni, era para não trabalhar o Wi-Fi, para não deixar a internet direto, go. Da moleza. So, já vou dar um X nome, dando quem que é o favorito. Featuring também, já falei quem que eu curti para fazer, featuring com E quem só faz o pride. Se faz próprio. Yeah. Tem que te fazer, mano. Mas nas mensagens, cara, podre. Às Definitely. vezes, sometimes eu estou a falar, tem que te tomar 100 no pode, aquele um 100. Yeah, yo. Yeah. Dino, tem some game para não passa, é? Por aí passa, bro. Está Tem que to- vontade. Mano, tem que tomar 100 no por ar aquele um 100. Yeah. Abo, coisas nunca que te que te bem, mesmo na vida, ou que te vai fazer pequenas coisas. Exemplo, vou me se um com motor veículo. A ver o que te sabe. Primeira vez que eu bem, que te era certo. Uhum. Primeira vez que eu te faço, que te era certo. Primeiro, Ma su persisti, persisti, persisti. Next time ku ta fazel, bu ta fazel ma midjor. Next time ta fazel ma midjor. É pa ka disisti. É pa ka disisti. É disiplina, bro. Show up every day. Yeah. Show up every day. So, konku na porta, nha mano. Mas pessoas bu djobe ter oportunidade. E em termos de, de black, de record label, uh, kel-la também su, su tenta atxa algun algen pa djuda-u é fixe. Algun algen pa sina, pa, ki, ki tene dinheru pa invisti. Uhum. Pa odja ma bu ten talentu. Pa Uhum. odja, pa primeru ten ki mostra-s, N ten talentu, nhos txeka, N ta repa, N ta faze kel-li, N ta faze kel-la. Uh, mano, si bu ka poi dinheru tras di artista, oji en dia ka ta parse. Yeah. É tipo, pessoas tene preguiça di ba panha un kualker múzika pa es obi. Uhum. Pamodi é fikanu na, na mô si, nu ten puder di skodje kuzê ki nu kre obi. Yeah. E Exatamente. tendência é di obi sempre kes ki sta na top. Yeah. Então kes outros ki sa, ki sa di kuza, bu ka ta ba klika pa ma odja kes É quem outros é que som. sei lá, esquece. Esquece. Ka ta, bu ka ta dou, ka ta dou, ka ta dou. Abo kel kuza li actually arma straga kel mundu li. Yeah. E Um arma, bocado. yeah, é arma straga. Arma straga. Bo pamodi kes bes CD, kes kuzas la, exemplo, é kel-li também é um kuza ki N ta, ki N ta pensa la, é CD, kel bes artistas ta pareceba big time. Pamodi pessoas ka tinha escolha. Ok, N tene kel CD li, é di kenha? É di JJ, N ta repeti-l na rádio li, kel som ta kaba, ficou na cabeça tudo inteiro. Já Bo, entendo. bo ka ten outra opção de obi. Mas grind era mais também. E era, passa a fazer mais trabalho para pa fazer a música, assim, é mais difícil. Yeah. É mais difícil encontrar estúdio, tudo que lá. Massa flow e músicas te pegava de forma mais ri, mais bédio, mais rijo, te Uhum. marcou. Pa modi que tinha option, nunca tinha móvel, internet, e na mão, assim, para não chegar para no clique, para Yeah. não chegar para no ouvir, coisa que não crê. Coisa que eu crê, exatamente. Por isso que Coisas hoje é mais rápido, mais fácil. É mais rápido, é mais fácil, e depois foi som simples e catchy, para chegar para alguém na cabeça, pau, Pau. pau, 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 sabe? Chega se esquece, minha mano. Yeah. E, minha boi, tem algum ponto para não toca? Uh, Um ponto para não toca nele? not really. Not really, not really. Quer dizer, tenta fazer uma conversa descontraído, mó Não. quatro, eu curto. Não, curte sim, se fixe, curte Yeah, setup. então- Um, Setup, setup, you know? sim. Um, tipo, o, o, o aqui bota step, uh, you know, para trás de, de câmeras, like, you don't really see coisa coisa mais que se para pa lá. Tipo, a milícia hoje, que que se lança, quem que se controla lá. So it's like, é com um coisa, like, you know what I mean? É um coisa grande que se ali. I like it. Yeah. Não, Fuck não, não. with it. É, é business, aquele é business que começa. É, It's a boa grind and I like that. I fuck with grind, that. Você nem é grind, você te colabora com tudo, pessoas que, que querem colaborar comigo. I mean, the game is C, bro. tipo, me gosta Mano, ali. tu curte rapaz que, que tem coração limpo, eu não gosto de rapaz que tem hate, que a sua langa da curte. Na game, infelizmente, bro, tem que lidar com aquela, yeah. you know. Acho que Mas- lidar com aquela. Então, no, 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 no wrap it up and then we can do another one. No? Yeah, definitely. Se eu que som tá sei álbum, whatever, portas abertas, não fala, não tá, não tá fala de cenas. Obrigado, mano. Yeah. Não pode fazer um outro setup, o bem com freestyle, o racha freestyle. Barulho. Vai, vai, botei letra na cabeça. A mim deram um X, a mim, a mim depois, quer que letra de meu, chica também pra cabeça. Mas aquilo, mano, então thank you lá, mano, nos juntos sempre. Mano, obrigado. Zé, fichando ela lá. Pessoal na casa, obrigado. Quem que eu já no na, na... Quem que está olhando no YouTube, faz favor de subscreve na Black on White YouTube. Muito mais convidado também se ali. Meninas que estão na live, uh, tenta trazer pessoas, new artists, para nos dar oportunidade, upcoming artists, todo sábado, ainda tenta trazer um. Se reach out to me, portas abertas. Já tem mais dois convidados, actually. E amanhã, Yuka Barros, supostamente, está ali na Black and White Podcast com LPDI para nos fazer um bom podcast, 1 hora de tarde. Uh, não te checa. Não se fica fixe, pessoal na casa. Ah, bye.